неге шақырсам, хаттарыма жауап бермейсің. Айтқаныңның бәрін жасап жүрсем де, неге маған көңіл бөлмейсің? Айтқаныңның бәрін жасап жүрсем де, неге маған көңіл бөлмейсің? Мен жанымды жаулаймын, қарада тұр бір күн, бұзып кіріп аламын жүрегімнің құлпын. Бақытты боп екеуміз көмірсізсек шіркін. Жүрегімнің құлпын, бақытты боп екеуміз, өмір сүрсек шіркін. Мен жаным.